A pošto ćete svi lepo da ostanete u svojim kućama za novu godinu, ukoliko vam zatreba kamagra za to veče, ovo je besplatna reklama, ali ja moram ovo da uradim, s obzirom da je ova reklama zalepljena baš na novogodišnjem ukravu. Tako da, zna čovek šta će ljudi da rade mahom u novogodišnje noći. Pa sad za one koji misle da ne mogu da izdrže, ili za one koji hoće više puta, vidim da su neki već cepnuli. A ove godine umjesto ukrasa, nešto sasvim drugo. I prošla je nova godina. I šta je ostalo iza nove godine? Gomila štrokavih sudova, prljavih čaša i gomila haosa u stanu ili u kuću. Zavisi kaj ste slavili, jer i da ste hteli negdje drugdje da slavite, može, niste mogli. Sada vam ostaje jedino da novu godinu započnete tako što ćete da perete, ribate i čistite. Eto, prošla je i nova godina. I sada možete da se vratite svojim svakodnevnim aktivnostima koje ste radili samo dan pre nove godine. Da spremate ručak, da čistite haos po stanu, da se svađate sa svojim mužem ili sa ženom, da čistite govna za kućnim ljubimcima. To u novogodišnjoj noći što ste pojeli, pojeli ste, što ste popili, popili ste, što ste pojebali, pojebali ste, ako je bilo uopšte nečega. A sad vam ostaje nada da će vam sljedeća, to jest ova godina koja je već krenula, biti bolja. Ista ona nada koju ste imali i prošle godine u isto ovo vreme, kada ste se nadali da će biti bolje, kada ste jedni druge žvalavili, grlili i slično, s tom razlikom što ove godine baš niste nešto mogli mnogo da se žvalavite i grlite, ali generalno želje su vam ostale iste, nade su vam ostale iste, očekivanja da će biti bolje vam je ostalo isto. Zapravo uradili ste samo jedan copy-paste od prošle do ove godine. I dalje se nadate da će vam veza krenuti na bolje, da će vam brak biti uspešan, da ćete naći bolji posao, da ćete se zaposliti, da ćete se skučiti ili šta već. Sve ono što ste se nadali i želeli prošle godine, u ovo vreme, isto to sada želite i ove godine. I isto to ćete želiti sljedeće godine. I one tamo, i one tamo. I živjet ćete u toj nadi. Jer valjda čovjek je živ dok se nada, jebi ga. A znate što je najgore? Što na kraju, kada sagledate malo bolje, na kraju vam samo ta nada i ostane da su novogodišnje noći poljubite, izgrlite i poželite jedno drugom sve najbolje
i donesete iste one odluke koje ste donosili prošle godine, da ćete smršati, da ćete naći posao, da ćete promeniti posao, da ćete se udati, oženiti, naći momka, devojku i tako dalje, i tako dalje. Sve ono što ćete i naredne godine isto poželiti i čemu ćete težiti. A ove godine, sa to malom razlikom, što umjesto balona možete da uzmete ovo, pa da to naduvate. Jer kad malo bolje razmislite, od cijele nove godine jedino vam ovo i ostaje na kraju.